Yac kɛ ni wathaka. Kuakä lɛ jiö nɛmɛ duel nuäärä. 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 Mëë ci nɔmɔ thuɔ̱k. Cuɔ la̱tdiɛn ëëdan ëë ca jiön kɛ ɣöö bia la̱t. Cu kɛn ɛ wä la̱t. Cuɔ dhɔl nuäärä cuɔ wä bör piny. But ɛ walɛ. Kuanɛ cäŋ ɛmɛ kuanɛ lɛ tim. Kɛ kui̱ kä ɣöö cäŋ ëëdan ɛ na̱k kɛ nɛ kɔn. Ɣän bia min kualɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bia ŋa̱c. Nɛmɛ ken ɛ thuɔ̱k lɔcdiɛn. Salva Kiir kɛnɛ Jieng Council of Elders nɛmɛ ken ɛ thuɔ̱k lɔcdiɛn. Dee yɛn ɛ yut tit, especially ciɛ yɛn ɛ ri kɔn tekä Jubɛ. Message mɔ wɛ kä yɛ. Yɛn ɛ ri kɔn cualɛ rɔ̱dun ɛ ɣöö i̱ tɛk kɛ kumɛ mi ŋot mi tekä Jubɛ. Wɛ mi ci Salva Kiir ɛ lat ɛ walɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyuɔ̱th yɛ wee yɛn. Cia lia̱a̱ nɛɛnikun ya pär wee. Cɛ party ni diaal yɛ kɛ cɔl. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋa mi ŋuɔ̱t lɔcdɛ kä gaat nuääri mi cär kɛ kui̱ nuääri tëë kɔn ëë ci li̱w. Cɛ party ni diaal yɛ kɛ cɔl ɛ walɛ. I̱ tɛkɛ duŋ election i̱ ba bi lat. Cɛ cieŋ ɛmɛ cɛ choose intentionally kɛ kui̱dun yɛn i̱ kɔn kɛn yɛn inɛ nɛ i̱ tɛkɛ kumɛ mi jäl kɛ yɛ. Mi nan lɛl Salva Kiir ɛ walɛ lɛl ɛ yɛ kui̱dun cɛ lɛl ɛ kui̱da. Mi lɛ Salva Kiir ɛ walɛ ɛ bɛ cieŋ ɛmɛ bɛ choose i̱ tɛkɛ mi lɛ ɛ nɛɛnɛ kɛ kä wuni nuääri. Kɛ jiɛc kä Jubɛ puɔ̱rkɛ rɔ̱diɛn ɛ walɛ kɛ cieŋ li̱eth. I̱ tɛkɛ duŋ party ni ti lɛl kɛ kɛn. Ŋäc yɛn message ɛmɔ min jek yɛn ɛ walɛ. Ɛ thur yɛn rɔɔdun. Cia tim ni nɛ kɔn dee ci li̱w. Kä cɔɔl rɔɔdu ti ɛ ti ni kɛ biɛl nuäärä thur rɔɔdu. I̱ tɛkɛ nyin tɛth ɛ luaac. I̱ kɛnɛ nyin wec ti lätdi ɛ walɛ. Kä gaat nuääri diaal kä kɛmni. Gaat nuääri diaal kä kɛmni. Män rɛɛni diaal kɔn ci duɔth. Ku duŋdiɛn kuɛ la wiee walɛ. Kä bi rɔɔdu la̱r i̱ ji̱n wut nuäärä puc. Ɛ yieen kɛ thut. I̱ tɛkɛ nyin tɛth lɔaari lätdi ɣä Jubɛ. Although kɔn canɛ lätni kɛl. Mi tëëkɛ ram mi ci kɔn join kä cäŋ ɛmɛ banɛ jiö thank you kä Junubin ni kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ warɛgak mi pay kuɛn gua̱a̱th nan ka̱n cop gua̱a̱mɛ kä wut cɔal i̱ Wi̱i̱-yɛt. La wut te gua̱a̱k ɛ ti mɛ cäär. Yɛn nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Wi̱i̱-yɛt. Jiö jɛ thank you. Cɛ nɛn ɛ walɛ cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r. Cäŋ min cɛ lɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Junub. Jiö jɛ thank you. Kɛ ɣöö mi cɛ boydɛ mi cɛ mat kä cäŋ ɛ walɛ. Ku la wee kɛ yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Especially ci yɛn Nuääri kɔn yɛn ta̱y kɛɛl kɛ jɛn kumɛ nɔmɔ. South Sudan cɛ bia the same. Nikɛ cieŋ ɛ dan ɛ ca nɛ kɔn nä kɛ on 15, South Sudan cɛ change from that day. Kä South Sudan will never, never be the same again. Ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ ri̱wdun ti ŋot ti cual kɛ rɔ̱diɛn ni nationalist. Ti ken kɛn word ni ɛ ken raan wä duel gɔ̱rä, ma late to say this. A ɣöö mi lot national ɛ i̱ meaning dee leŋu. Ci raan ŋi̱cni te mi bikɛ jiäk jiäk kɛ bɛ̈ŋni kä Addis Ababa, kɛ Suni, kä Nairobi. Rɛy dhori kɔn. I̱ tɛkɛ nationalism. Mi kua pray kɛn. But my friend, you are wrong. Mi ji̱n wut Nuɔ̱ɔ̱rä mi tekä Nairobi, mi tekä Addis Ababa, mi tekä Juba, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, kä bi liɛcni kɔn rɛy dho̱ri kɔn. I̱ tɛkɛ nationalism mi ku play, you don't know what you are doing. Thilɛ nationality, thilɛ nationalism mi deri play rɛy nɛɛni kɔn ti kɔn kulɛ li̱w every day. Mi leti kɔw ni riɛm Nuɔ̱ɔ̱ri. You don't know nothing about nationalism. A word national go̱rɛ wee bi understand a gɔaa ji̱n wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ wei mi dee cɔl weidu. Mi dee nɛɛkunä. Kä bɛ ŋot kɛ mi biɛ cɔl i̱ wei. Te mi ca rɔ bi tɛt piny rɛy rɛ̈ɛ̈kä Nathir. Ca rɔ bi tɛt piny rɛy rɛ̈ɛ̈kä Wa̱a̱t. Ŋuaŋ ji̱ cop ni kä mac wut. Ca rɔ bi tɛt piny kä yöt. Mi lɛl kɛ liŋu. Ɛ nationalism mi nan. Ciɛ wä ba wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ba kulɛ destroy, ba gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba juɔc kä refugee camp. Kua lɛ support ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ala wä mi tɛ mi cikɛ kulɛ dee nyɔt. Kɛn ji̱ tɛr. Ɛ jɛn inan ɛ Tut Kɛw. Kɛ jiɛc mi Bol Bol. Wee ni kä Katum. Wee go̱ri wur mi cɔal i̱ Buran. Ikɛ wä oil yɛn i̱ ja gak inɛ. Ko it's all about miss. Ciɛ kui̱ future. Ciɛ future duŋ South Sudan that wala Nuɔ̱ɔ̱r. Pekɛ kɛ mi cam kɛn ŋɛ. Yɛn ji̱ pee Jesus. I believe wee ci Kuoth a lar wee ci di̱t ni puɔ̱ny. Kä bi̱i̱ ci di̱t ni mi̱eth kä tek. Walɛ tim kɔn nɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Walɛ canɛ tetdan canɛ käp kɛɛl kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Mi ŋuɔ̱t lɔcdɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ci picture mɔ ciɛ la kä photo du. Canɛ tet kɔn käp kɛɛl. Ɛ wee tim kɔn nɛ kɔn. Name by name. Duŋni thilɛ wee te kɔn duari. Ɛ walɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱m canɛ rialikä. Dee ni kɛ cɔl kä nɛ kɔn name by name tëë kɔn ɛ yanä kä Jubɛ. Ci mi la la̱t kɛ kä 9/11 kä New York. Den wee lam thi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci li̱w ɛ ciöt wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Den wee ŋa. Ci li̱w kɛ wee ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Den wee ŋa. Ci li̱w kɛ wee ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Den kɛ cɔl one by one a walɛ. Ku la wee cieŋ mɔ bɛ ben. Kɛ yɛn Ja̱a̱ŋ Council of Elders kɛ Salva Kiir. Ŋa̱c jɛ wee tɛ gaatkun nɔmɔ ni pua̱nykun ti la liɛŋɛ ruaacni ti la nɛy kɛ ti. Mëë cia tuɔɔk ciɛ mi bi thuɔɔk pan. Kiɛ cieŋ ɛ dan ëë cia tuɔɔk ni jɛ. Guɛc jɛ gɔaa. Year by year. Nɛmɛ ciɛ mi ba pa̱t wee in wäär. Ɛ liɛŋɛ jɛ ni gɔaa. Ku ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ɛ nhɔakɛ ni mi̱eth bikɛ thuk, ciɛ mɛ thuk kɛ one by one. But wec Nuɔ̱ɔ̱ri mi nanɛ ca dap, mi dap kɛ kä refugee camp. Bikɛ luny rɛy Junub ɛnan run. Bikɛ luny kɛ Makal ɛnan, bikɛ luny Bor, bikɛ luny kä Bentiu, bikɛ luny kä Jubɛ nɔmɔ run. Bi lät nɛɛni kɔn. Bi lät Nuɔ̱ɔ̱r people. The blood of the Nuer people ɛ dan ɛ cia wuɔth piny kä Jubɛ. Ba remember for good. The blood of the Nuer people mëë ca wuɔth piny kä Jubɛ will be remembered for life. Yes, you succeeded. Salva Kiir, along with Jieng Council of Elders, yes, we know you succeeded by destroying the Nuer land. Yes, we know it. But remember this. You cannot destroy a nation. I know I'm trying to steal late John Luke praise by saying Nuer is a nation. You can try to kill, to destroy, but you cannot destroy a nation. Nation will fall and nation will rise. Nuɔr bɛ rɔ nyɔk jiɛc. Nuɔr bɛ rɔ nyɔk jiɛc. Nuɔr bɛ rɔ nyɔk jiɛc. Yes, today, the nation of the Nuer is under attack. The nation of Nuer, jarɛ rikä, yes. The only person mi ken nɛmɛ ken accept kɛ nɛy ti kɔn duŋdiɛn mi̱eth kä Jubɛ. Yes. Ko̱ min ca carɛ kɛn ɛ tomorrow. Ko̱ min ca carɛ kɛn kɛ gaat ti kɔn dap kɛ kɛn in tämɛ. Ko̱ min ca carɛ kɛn ɛ nation of Nuer. Ko̱ min ca carɛ kɛn ɛ te Junubin. Min carkɛ kɛn ɛ mi cam kɛn ɛ thokdiɛn. Yes, wec Nuɔrä jarɛ rikä. Nikɛ 2013. Ci dhɔn Nuɔrä ci te rɛy rikä. Ku la wä nɛmɛ ciɛ first time. A wä bi nation mi ciek ɛ Nuɔr bɛ te rɛy rikä mi ciek ɛ riɛk nan te riɛk te Nuɔr te thi̱n. Ku leadership la lar kɛ jɛ. Yɛn Nuɔri liɛŋ ruac mɛ gɔaa. Gat leadership tɛ gua̱a̱thdɛ. Mi nɛnɛ kɛ yɛn kɛ rɔ kua rɔ moc kɛ Suni ti kɔn kä Jubɛ. Tɛkɛ leadership mi tɛkɛ. Leadership tɛ gua̱a̱thdɛ. Leadership is not about suit. A wä bi yɛn kɛ suit. Leadership ciɛ wä ba inɛn i̱ jäli kɛ bɛk. Gat nɔmɔ ciɛ jɛn leadership. Leadership a wä bi gat cani bikɛ live up, bikɛ jiɛc piny. Leadership a wä bi wei bi a biöl. Bi gaat bikɛ biöl for tomorrow. Leadership ciɛ wä cieŋ mi ciek ɛ cieŋ ɛ walɛ ma te dhɔt Nuɔrä kɛ riɛk mi ciek kɛ nɛmɛ ka ciɛ lack of leadership. Mi kuakä guiy walɛ kuk yin kɛ Suni. Cieŋ mi bɛy bɛy mi ciek kɛ cieŋ ɛ walɛ. Nɛy ti kɔn tekɛ future mi tekɛ. Ku la wä walɛ. Ci duŋdan ɛ wiee. Ci mëë ca lar ɛ ji̱th ɛ yɛn män Jerusalem. Cuarɛ wiee kɛ kui̱dä. Wiee kɛ kui̱ gankun. Kɛ yɛn män Nuääri. Riet mɛ la lar jɛ yɛn i̱ ciɛm. Buɔ̱mɛ lɔcdun. Ci wuni Nuääri. Ca ilɛ dɔɔn kɛn. Buɔ̱mɛ lɔcdun. Ɛ duŋdun ci, ɛ duŋdun a cia wiee kɛ wä ku gaatkun ku gulɛ thuu kä South Sudan. Ku dap kuɛ ilɛ na baŋ. Gaatkun Li̱wkɛ every single day kä South Sudan. Gaatkun li̱wkɛ every single day kä America, kä Canada, kä Australia. Tämɛ te ruac thokdan ɛ. Ci kän gaat ti gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti cuɔp kɛ diɔ̱k ŋuan tia̱k kä thunduk. Kɛ ɣöö liɛpkɛ ɣöö ba kuny. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö canɛ thil wei. Gaat kɔn kuanɛ lɛ dap kä tin bä bi ria̱r duari. Kɛ ɣöö ci ɣɔw thil wei. Ti reality ɛ cause of 2013. Ram mi ken ji̱ car ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö duŋ mi te ɣɔw wei, kɛ ɣöö duŋ mi ka̱n kɔn ni kä Jubɛ kɛ 2013. Na dee ɣɔw te wei, dee wuni dee kɛ tekɛ lät kä Jubɛ. Mi ci gatdu, mi ci riɛw bi ji̱ raar, dee riɛ naŋ wi̱i̱. Na thilɛ wec mi naŋ kɛ gaat thi̱n. Ram mi ci jak guiy ɣöö ti diaal ti tekɛ connection. Car wi̱du gɔaa. 2013 cɛ dhɔran cɛ destroy for good. Ku la ɣöö it's up to us. A ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ a walɛ. Mi ci wec Nuɔ̱ɔ̱rä a walɛ mi cɛ tekɛ riɛk. Mi ca wec Nuɔ̱ɔ̱rä mi ca päl pɛn ɛ wuni Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛn nɛy ti kɛl kɛɛl ti ŋot te lɔcdiɛn kɛ buɔ̱m. Ŋuɔ̱ni wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nɛmɛ jɛn ɛ kuŋ puc cäŋ ɛ dan. Mëë ku gaat Nathir mëë ku lɛ li̱w in 100. Te wec Nuɔ̱ɔ̱rä mi dee diɛn te nyuurä. Kä wɛ la̱r yɛ cäŋ ɛ dan mëë wɛ lɔcdä wä lä ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal nɛmɛ. For 2 day, 48 hour. Cuɔ niɛn kɛ 19 minute kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ kɔr juɔk kä cuɛŋä moc kɛ juey. Kɛ ɣän la guɛc jɛ ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ. Gat is suppose mi tɛ gat kɛl mi li̱w pee wec. Dee kɔn diaal cuɔ̱ŋ kɛ jɛn gat ɛmɔ li̱w pee wec. Kuɔ jɛn ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Nuɔ̱ɔ̱rä wa mi ca raan nä. As long as ɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ a thiec yɛ kä raan mɔ mɛ nak jɛ ɣɔɔ ŋu la tɛɛr ɛ ko̱rɛ bɛ na kulɛ bɛ thiec ɣɔɔ mëë nak raan ɛ lɛ ŋu. Nɔmɔ ɛ jɛ nationalism. Mëë la nɛn jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ tar ko̱ri cɛ thiec. Nɔmɔ ɛ jɛ nationalism. Ci nationalism ciɛ ɣöö bi rɔɔdu yɛn kɛ sut ɛ walɛ. Cieŋ lieth nan li̱w kɛ nɛ kɔn. Bi yɛn kɛ sut. Bi pal yɛ ruëë ɣöö tɛ nɛ kɔn ya nääni ciɛ jɛ nationalism nɔmɔ. Nationalism ɛ jɛn mëë la la̱t kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Ɛ ɣöö mi tɛɛ gat mi a nääk walɛ pee wec. Bi wut Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Bɛ wee ŋa̱n näk gat ɛmɔ. Mi tɛɛkɛ cieŋ mi a näk ba wee ko̱r mëë cɛ ku pac com ni rɛy nath. Mi tɛɛkɛ cieŋ mi a näk ba wee ko̱r mëë cɛ ku pac com ni rɛy nath. Bi wut Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ rɔɔdɛ jiɛc in thousand. Ku ram mi näk ciek Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ba go̱r min ma fi. Bɛ nɔmɔ ɛ jɛ nationalism. Nationalism mɔ jaani tämɛ. Bikɛ nɛn jälɛ kɛ Suni kä Addis Ababa kä Kenya. Itɛ kɛ nationalism mi kua practice kɛn. Moving forward. Ɛn tɛ ruac mi cä la̱r yɛ mëëdan. Mëë cä tuɔɔk ɣöö ɛn bɛɛr ɛmɛ tämɛ. Ja dhɔrä dueelä. Cɛ ŋä jɛ rɛy thor biɛlä. Cɛ ŋä jɛ yiëë gua̱a̱m bä wä thi̱n. You know why? Ta̱a̱ kɛ kɛ mbɛr ti kɛ tɛmɛ. You know why? Ɛn ca ŋa̱c ɣöö South Sudan will never be the same again. Kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Mëë ŋa̱c jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ŋotdɛ kɛn wi̱cdɛ kɛn ɛn i̱ car agɔaa kɛ tëkdɛ. Cuɔ la da la kuay decide ɣöö ɣän bä wä. But ɣän bä wä luny jɔk. La wa̱a̱ bä rɔ wä ri̱t. Cɛ la go̱o̱rä ɣöö bä cop gua̱a̱ ɛ go̱o̱rä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cä lar ɣöö bɛɛrɛ mɛ. Cä bi go̱o̱rä ɣöö bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bi riɛmdiɛn kɔn luny kɛ jɛ. Cä lar ɣöö ɣän ram ɛ ci nɛ kɔn näk kɛ 2013. Ŋa̱c jɛ ɣöö bi gua̱a̱th ɛ bi ben. Ŋa̱c jɛ ɣöö bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba understand ɣöö South Sudan will never be the same again. But now is the time. Cäŋ ɛ dan ɛ ka̱n Bol Mel ka̱n ni woc. Cuɛ la̱r yɛ ci in Bol Mel cɛ ku gɔaa. Kɛ ɣöö Bol Mel ɛ ri̱tda. Ɣän tämɛ kɛ ɣöö ci Bol Mel cɛ wä. Ŋotdɛ tɛɛkɛ ram mi ri̱tda mi bi dɔ̱diɛn ba nööm. Wec Nuäär, I'm ready. Mëë cä lar a walɛ. Ɛn mëëdan mëë pen a wä. A ɣöö la lo̱o̱c jɛ ɣöö bɛɛrɛ mɛ. A dɔ̱ŋ cia nɛn tämɛ ya cuŋ. Ca cuŋ wi̱i̱ Nuäär ɛn tämɛ already. Mëë la lo̱o̱c ɣöö mëëdan. La lo̱o̱c ni ɣöö dee wä cuŋ. Wer kä Facebook dee mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kɛn jɛ mɛ nɛn. Mëëdan ëë la lo̱o̱c ɣöö dee wä cuŋ. I̱ kɛ ɣöö bi riɛm Nuääri bɛ kulɛ kɔn wä lo̱ny kɛ nhiam. Lɛ mɔ jɛn ëë la gaŋ mëëdan. Ɣän ɛn tämɛ ca cuŋ. Cɛ cuɔ̱ŋ already wi̱i̱dan. Ci mëë la gaŋ ci gua̱a̱r jɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛ 2026, 2026 mɛ bee. Wec Nuääri ral na rɔɔdan kä. Mi Kuoth i̱ mal. Kɛ jɛn this time kɛ cäŋ kɛ wäl dhieec ɛmɛ kɛ 2026. Kɛ cäŋ kɛ wäl dhieec kä pay wäl rɛw ɛmɛ kɛ 2026. Ba ciööt ci mi kuay lɛ lar ba kɛ cɔl. Lar kä jɛ ɣöö ŋa gua̱a̱m canɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn diaal. Mi Kuoth i̱ mal. Gua̱a̱m banɛ cuɔ̱ŋ ɛ banɛ wec Nuäärä mëë ci li̱w ëë ca näk kɛ 2013 banɛ tim gua̱a̱m canɛ nyuur ɛ security dan tɛtɛtɛ dan. Dee jiöni yɛ cɛ gɔaa yɛn nɛy diaal kɔn cia cäŋ ɛmɛ. Mi ŋot yɛn ɛ tim yɛn ɛ. Mɛ nyuun ɛ rɛy thɔr biɛli kɔn na kɛ luŋni mɛ. It's by choice. It's by choice. Ko ti kɔn jäl kɛ suni kä Jubɛ. They don't know nothing about kumɛ. Tɛkɛ article mi yɛ kulɛ nɛn pan. Kɛ kui̱ Lol Gatkuɔth. I̱ wa Lol Gatkuɔth ɛn tämɛ kä Jubɛ. Cɛ desperation la waŋ a wee so desperate. Cɛ lɛ bäl kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ba kuany bɛ wä nɛmɛ lɛlɛ nɛmɛ lɛlɛ nɛmɛ lɛlɛ nɛmɛ lɛ kuɛ ja̱ŋ kuɛ kɛ police to the point where tämɛ wa ca moc kɛ ciöt diaal rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Ci buar. Nɛn Riek Gai Kok. A ji̱n Gatkuɔth. Ni Riek Gai. Cɛ nɛn a wee ci riɛm ciɛ wuɔth piny rɛy lɔkä already. Ci nɛ ŋa̱c ɣöö ci dɛy mäcni cikɛ naŋ. Cikɛ nööŋ wur yɔal Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Kɛ ɣöö ba Laŋken ba yiän mac. Laŋken ɛ Cɛ wuni ti ŋuan cɛ kɛ thur. Ni kɛ ɣöö laŋ ken. Dɔŋ di kɔn moc kɛ wal thi̱n. Ŋuäni jɛn ɣöö dee kɛ tekɛ wal thi̱n. Mɛ bɛ ŋot in tämɛ. Ɛ ka̱n i̱ yän ma jɔk guɛc ɛ yän i̱ ciɛ dunu. Kuɛ la wee yɛn gar diaal kɔn in jäl yɛn kɛɛl kɛ gar ga̱a̱ni riek. Especially ciɛ yɛn gar Laŋken. Yɛn gar Nyirɔl. Liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Kɛ 1996. Manyal Kueth Nyaŋ Dur. Nakä kɛ rɛy rɛy anan kä Laŋken. Laŋken anan. Biɛ car a wee biɛ dee. Ban ŋäcni a wee bɛ kɛ nap kɛ ji̱. Cäŋ ɛ dan ɛ bek kɛ gat dhɔl. Mëë jiɛn kɛ jɛ kä ko̱r pulus. Gat dhɔl mɔ bo̱r. Mëë jiɛn wee rɛy lɔkä mëë ci nɛ ruac kɛ jɛ. Ŋäc yɛn ɛ kɛ kuäl in di̱i̱t ɛ te rɛy lɛ̈kä Laŋken. Ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk thi̱n ni. Cu kuäl wiɛ to̱l. Mëë danɛ sign. Yɛn gar kɔn jalɛ kɛl kɛ gar ga̱a̱ny riö. Tin go̱rɛ wä bia Laŋken bia dee. Ci mi ca wi̱i̱ri kɔ kiɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ dee. Raan ɛ dek kä ŋäc jɛ ɣöö ŋäc mi lätdɛ. Raan Laŋken a go̱o̱rɛ ɣöö bɛ dek kɛ ɣöö thil mi kui̱c nɛ ɣöö mi lät yɛn ɛ ɣöö leŋu. Cɛ yɛn wä ri kɔ̱kiɛn mi kui̱c yɛn ɛ. Wut cual i̱ Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Yi ka̱p kɛ mec diaal, I mean kɛ dɛy diaal kaŋɛ kɛ. Ba ram ba temɛ ba ŋuɛ̈ni la wakä nööŋ lär cieŋ. Ba i̱ bi moc, ɛ i̱ ba i̱ moc kɛ dɛy dhieec. Dɛy dhieec kɛn dee däkni cieŋ tɔ. Ɛ ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ ɛ ɣän i̱ yɛn tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t cäŋ ɛ wec yɛn nɛy ti kɔn ŋot kɛ ɣöö bia wec nuäärä bia tim. Wec di̱t ni yɛn. Yɛ mëë ca lar ɛ Baibol i̱ ci di̱t ni bi kä puɔ̱ny. Jesus mëë ca nyuɔ̱th mëë ca naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m. I̱ ca nyuɔ̱th wi̱i̱ pa̱a̱m kɛɛliw. I̱ mi pal i̱ ɣä dee ti diaal ti dee ka nyinku. Ɛn cia liŋ ɣöö cɛ lar ɣöö ci raan tëk dee kɔk kɛ juray. Bɛ rɔ wäl ɛ tëk nuäärä. Ɛ jɛn ci jɔɔc ɣöö ca kɔak kɛ juray. Ɛ gar kɔn kä Jubɛ. Ku la ɣöö cäŋ ɛmɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ ŋot. Cakɔ bi pa̱r wee. Yes, wec nuäärä ja piny. Wec nuäärä ja under attack. Yes. But wec nuäärä bɛ rɔ ni nyɔc jiɛc again. Walɛ kɛ ɣöö tim kɔn ni nɛ kɔn. Nyuɔrɛ dueelu yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ mäniku. Kɛ ɣöö bia cäŋ ɛmɛ bia remember. Ɛ riɛm nɛɛni kɔn a wäni kɛ mal. Wec nuäärä ta̱yɛ mal.